Lai Siangtho bu na lem ciat un a. A masa in ah i simkhop ding Lai Siangtho in ah Luka lian 18 a neu 12. Luka lian 18 a neu 12. Tuni a i lungngaih khop ding in ah sehsuah sawma khat i cih pen Thuciam Thak New Testament ah koi bangin ah na gen hiam, koi bangin ah na hilh hiam cih tawm lungngai khawm nuam hi hang. Luka lian 18 a neu 12. I vekpi in a simkhawm ni. Nipi kal khat in. Nipi kal khat in ni nih sung an ka tang a, ka ngah khempeuh sung panin sawma khat nang tungah kong pia hi, a ci hi. Tua ciangin ah Luka mah a lian 11 a neu 42. Luka lian 11 a neu 42. Na na en tek un aw, hehpihna tawh. Tuni project tha hong kiging kha lo ka hih manin ah i muh leh simkhawm ni. No Pharisee mite in, no Pharisee mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lengmasel thuambuak a kipan anteh theipuam dongin sawma khat pia napi-in mite tungah thuman ding le Pasian it ding na don kha kei uh hi. Hihte khempeuh na hih kim ding uh hi a, paikhiatna neih ding uh hi lo hi, ci-in ah, paikhiatna neih ding uh hi lo hi. Hih sungah en, hih tani en khawm lehang bang kimu hiam cih leh, a masa in lehang ah siahdongpa le Pharisee mipa i thungetna hi in ah, Pharisee mipa in ah sawma khat a piakna le amah antanna thu hih mun sanah kimu thei hi. Tua ahih manin ah amah i hih zawh thu kiselhpih ahih manin ah Pasian in a thungetna dawng lo hi ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih manin Thuciam Thak hun ah zong Jew mite in ah sawma khat na na pia, Thuciam Lui-a Pasian in ah a genna, a mizatte, mi siangthote tungtawnin ah Pasian in a genna, siampite, kamsangte tungtawnin a genna pen hih Thuciam Thak hun ah zong na na zang suak uh hi cih hih mun santakah kimu thei hi. Tua ciangin ah dena en leuleu hang bang kimu thei hiam cih leh, Pharisee-te in ah a neng a tawng dongah a piakna uh, sawma khat pen a neng a tawng dongah a piakna uh kimu hi. Ahi zongin ah mite tungah a thuman ding, Pasian a it ding uh na na don kha lo. Tua ahih manin ah hih mun santakah Jesu in ah sawma khat piak ding na na nial loin, a piakzia, a lungsim puakzia bek tham loin ah sawma khat le hih a tuamtuamte citak taka a piaknate banah a kisam lai lungsim puakziate na na gen beh in ah, bangci dan davar a, a thuap a, a kitangsamte Jesu in a na gen behna thu, a sawma khat piakna nial cih thadah a kisam laite a gen behna thu tua mun santakah kimu thei hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hi hang. Matthai a lian 22 a neu 10, sorry, Matthai 23 a neu 23na zong sim nuam lai hang. Matthai 23 a neu 23. Mihoih a kineih khem, mihoih a kineih khem, no thukham hilh siate le Pharisee mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lengmasel, masala le Kumin singnamtui a kipan mehnamtui nam khempeuh sawma khat pia napi-in thukham sungah a thupizaw ahi thutang, hehpihna le thumaante na don kei uh hi. A dangte nusia tuan loin hih thute na zuih ding uh ahi hi, ci-in ah. Nusia tuan loin ah hih thute zuih beh ding. Tua hong gen beh hi Jesu in. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah sawma khat piak ding thu, thuciam thakah gen cianna om lo hi, ci-in ah na na gen kha uh a. A taktak thuciam lui hun sungin ah Pasian thu mang lo uh ahih manin ah Pasian in ah aana danin ah a na sawl ahi hi. Thuciam lui cih pen thukham hun hi deuh in ah, thuciam thak i cih pen hehpihna hun hi zaw deuh hi. Tua ahih manin ah hih thukham huna sawma khat i piak pen hehpihna huna dingin ah tawm lua cihna hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah na pia nawn kei un ci-a nial cih thadah gen beh lai hi. I lungsim puak zia ding, Pasian i it zia ding, i thuman zia ding, i cihtak zia ding bek tham lo-in ah, tua i piakkhiatnate pen kiselhpih het lo a, i min khawng suang lenlan ding cih dante pawl ahi zongin ah, mite mai-ah antang zo ing, tua ni tua khat antang ing, mite a ding thu bai ngetsak leh thu ngetsak ing, thu kong ngetsak hi, thu ka ngetsak hi cih dante pawl ahi zong i zat het lo ding, i lungsim puak zia ding Jesu in ah hong gen beh, hong hilhcian beh ahih lam kilang hi. Tua ahih manin thuciam lui-a thukham hun sungin ah sawma khat i piak pen thuciam thak huna pen kicing lo, tawm lo mahmah ahih manin ah a thuap a, a thuap a, thuap a i zuih beh ding, i hanciam beh ding Jesu in hong gen beh hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin thuciam thak hun sungah hehpihna simsiam in ah, hehpihna i ngah zahzah, Pasian i hong hehpihna hang bek tawh eite a kinungta hi. Pasian hong hehpihna hang bek tawh i khelhna hangin ah dan hong pia pahpah lo-in ah, Pasian hong hehpihna hang bek tawh eite i cidamin hong hehpihna hang bek tawh natna tawh kipelin natna i tuak phial zongin tuahsiatna, haksatna tuamtuam, lungkhamna, mangbanna tuamtuam i tuak kha phial zongin Pasian hong hehpihna hang bek tawh eite a kisuakta lingleng ci-in ah i lungdamna lian mahmah hi. Tua ahih manin i lungdamna a liatna zahzah sawma khat tungah piakkhiatna i piak ziahziah ding, i piak behbeh ding. Tua pen a limit a ciangtan hong gen nawn lo hi. Thuciam thak hunah Jesu in hong gennate zong, sawltakte nungzuite hong genna ahi zongin ah tua pen gen nuam hi hang. Tua bang i gen tak ciang pawlkhatte in ah tua leh sawma nih maw, sawma thum maw, tua zel zong pen Pharisee mipa i lungsim puakzia kibang zel hi. Pawlkhatte, muan le suanpi pawlkhatte bangin ah ken sawma nih pia ing, sawma thum pia ing ci-in ah tua dan ah i pulak leuleu pen Pharisee mipa i lungsim puakzia hong hi leuleu hi. Lai Siangtho sungah sawma nih ci, sawma thum ci om lo hi. Sawma khat i piak zong i tangko ding, i pulak ding hi lo hi. Tua ahih manin ah sawma khat pen automatic a, a lulu a i piak ding hi a, gen zong kul lo, tangko zong kul lo, mite zong theihsak ding hi lo a, tua banah i piak thuahthuah lai ding, a tam theithei pia in hong dim ding hi a cih mah bangin ah tampi piak ding. Khaici tam a vawh cin te dah tam at ding a cih mah bangin ah a tampi i piak ding. Tua pen Jesu le nungzuite sawltakte i a hong hilh beh thu hi ci-in ah tawm behlap nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih sawma khat thu i cih pen thuciam thak sungah gen behna om lo. Bang hang hiam cih leh amau na na zui khin uh, na na zui khin uh. Bang tawh kibang hiam cih leh thukham i deihna pen Jesu in kicingsak a, thukham i deihna Jesu a kicinna hi in ah, tua mah bangin sawma khat na piak kei uh leh ci-in Pasian in aana dan a Jew mite, Israel mite tunga a gen tak ciangin ah a pia lote pen Pasian in dan zong na na pia pahpah lel mawk hi. A dau uh pai lo, a ci uh dam lo. Tua aana hun pen thuciam thak ah aana hun hi nawn lo in ah hehpihna hun ah lut ta ahih manin ah, tuate pen hehpihna hun ah, Jesu hun ah Jew mite in zong a khawl hi peuhmah lo, a pia nawn lo hi peuhmah lo in ah na na pia thuah bek tham loin tua zong, tua bek zong kicingsa nai lo lai. Jesu in tua bek zong kicingsa nai lo lai in ah, den a i gen teng a thuap a i hanciam to ding, piakkhiatna i bulphuh to ding. Tua piakkhiatna pen hehpihna i ngah zahzah, Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna lian mahmah ahih manin tua ei i lungdamna zahzah sawma khat tungah i piak ding. Sawma nih, sawma thum cih dan in ah simsim ding hi nawn lo in ah, piakkhiatna i cih pen ciangtan om nawn lo, i piak zawh zahzah i hanciam ding. Piakkhiatna in ah ngahna, piakkhiatna in ah thupha ahih manin ah, tua i piakkhiatna zahzah tungtawn in ah Pasian in hong dim kik ding. A zah 30, a zah 60, a zah 100 dong, a zah 1000 dong in ah Pasian in hong dim kik ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. I thukhupna dingin ah zani a cell group ah i gen Matthai a lian 22, Matthai a lian 22, a neu 15 panin ah 17 dong simkhawm ni maw. Matthai a lian 22, a neu 15 panin ah 17 dong i muh leh simkhawm ni. Tua ciangin Pharisee mite paikhia uh a, a kampauna tawh Jesu a mat theih nadingun thu a kikum uh hi. Amau nungzuite le Herod mi pawlkhat Jesu kiangah a paisak uh hi. Amaute in, "Sia aw, thu ahi bang a gen tawntung na hihna thu ka thei uh hi. Mite kuamah zahtak tuam nei lo na hih manin midangte pau ding bangmah phamawhsa loin Pasian in mite gamtat ding a deihna bangin tangtakin thu na hilh tawntung hi. Tua ahih ciangin Rome kumpipa Caesar tungah siah i piak ding kilawm hiam? Na ngaihsutna nong gen nadingin ka deih uh hi," a ci hi. 18na sim, 18na le 20 dong sim suang ni maw. Ahi zongin Jesu in amau gitloh geelna thei ahih manin, "Mihoih a kineihkhem mite aw, bang hangin kei hong thangsiah se na hi uh hiam? Siah in na piak ding uh sum hong lak dih un," a cih ciangin sumtang pek khat hong paipih uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Hih sum tungah kua lim le kua min om ahi hiam?" ci-in a dot ciangin, sim lai ni, 21, amaute in, "Caesar lim le a min a kigelh hi," a ci uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Caesar nate Caesar tungah na pia unla, Pasian nate Pasian tungah na pia un," a ci hi. Lungdam hi. Hih sungah Pharisee mite le Herod i cih, Pharisee mite i cih pen thukham zui zo in a bek tham lo in ah, thukham zong a hilh laite, biakna makaite hi in ah, Herod cih tak ciangin ah, Lai Siangtho sunga Pharaoh i cihte, Nebuchadnezzar cihte pen amau i a khangsimna hi in ah, last name dan suak lo dia. Ko bang e le Pau family cih dan maw. Tua danin ah hih Herod i ama bawngte, tua dan a Herod kumpipa i bawngte pawlkhat in ah Jesu kiangah na na pai in ah, tua sungah na na dawm het lo maw, ta den a i sim mah banga. Jesu pen a mawhman theihtheih nading un ah na na dong uh hi. Hih sungah Rom kumpipa Caesar tungah siah piak ding kilawmsa na hi hiam? A kilawm mah hiam? Na ngaihsutna hong gen in, ci-in ah na na a lungsim uh na na khel in ah a mawhmat theih nading thang na na siah uh hi. Jesu in tua le tua siah in na piak ding uh sum hong lak dih ve uh a, hih sum tungah kua min le kua lim tuang hiam, ci-in a cih tak ciangin ah amaute in ah Caesar maw, Rom kumpipa, Rom kumpipa lim le a min kigelh hi, ci. Tua ciang Jesu in amaute kiangah, Caesar nate Caesar tungah na pia un a, Pasian nate Pasian tungah na pia un, ci. Tua ahih manin ah Judah mite tua laitakin ah Rome Empire te khut sungah om ahih manin ah Rome kumpipa tungah siah piak uh hi, tax pia uh hi. US a om i ciangah US kumpi tungah tax i piak hi in ah, a val ah i piak leh amau kum sim a hong tuat zel in ah Congress te in ah tua teng pen i ngah kik pen tax refund kici in ah, a hiang i file a kul den ahi ve, tax file den kul, tax i piak kul hi. Tua mah bang Jew mite in ah tua sungah na na tax a piak ding uh pen kumpi i thukhun ahih manin ah piak ding hi. Caesar tungah na pia un, ci. Caesar nate Caesar tungah na pia un, ci. Tax pen kumpi thukhun ahih manin na pia un, ci. Pasian nate Pasian tungah na pia un, ci. Pasian in ah sawma khat kei a hi, ci ahih manin Pasian nate hi. Pasian a hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah Pasian sum Pasian na pia un, sawma khat Pasian na pia un, a cihna mah hi. Tua ahih manin ah Jesu mahmah in zong sawma khat i piak ding. Gam khat a i om leh tua gam i thukhun om mah bangah tax i piak ding. Jesu zong na na gen phapha hi. Tua ahih manin tuni in ah hih thuciam thak sungah sawma khat piak ding in ah, thuciam lui hun lai dan in ah, na tua cih kei uh leh tua ci un teh, tua ci un, cih dan a, a meng dan, thukham dan a genna om lo hangin, hehpihna hun ah itna tawh Pasian itna zahzah, Pasian hong itna, hong hehpihna i sanna zahzah, sawma khat i piak banah, den a i gensa mah bangin hehpihna hun ah sawma khat kicing lo, tawm lua, tawm lua hi mai. Bang hang hiam cih leh ei Jesu i up man a hehpihna tawh vangam ngah ding hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah i lungdamna a letna zahzah piakkhiatna i piak ziahziah ding, i piak ziahziah ding. Tua i piak tak ciang i lungsim puak zia ding zong den a i etpakte tungtawnin ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in nang le kei in ah sawma khat banah i tam theithei i piak ding, piakkhiatna in ah Pasian zia hi a, Pasian a tapa neihsun a vekpi 100% hong pia hi ve. Tua ahih manin ah mailam ah zong Pasian thupha hong pia in ah, tukzu bang i ngah tak ciangin ah khat veivei Pasian zia ci-in ah kha khat i khasum ai khawng a full in ah pia hek leng zong a kinelhsiah hun ciang tua zong hoih tam cih dan in kei bang ka lungsim ah om hi. Tua ahih manin ah Pasian ziate i zuih zahzah leitungah i thupha ding, i cidam nading, i nopsak ding, vantung a ding hi lo. Tua ahih manin ah hehpihna hun ah sawma khat cih tham peuhmah lo, tawm lua hi, kicing mahmah lo hi, ci-in ah i lungdamna zahzah piakkhiatna i hanciam to ding hi, ci-in ah tua tawh thu khup nuam hang. Topa'n a telsiam ding le a zui zo ding, a hanciam a kisin ngiat dingin ah Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.